nej muaj mob? Xim Lub yog, nyob zoo. Hu li cas na? See, xeem Hmoob tsheb see. Xeem Hmoob Hawj los? Nyob qhov twg tuaj see? Pab Nyuas, nyob pem Xab Vas no thiab los? Muaj tsheb see na? Muaj 18 los, tab tom yuav ntau me nyuam hluas nkauj xwb yom? Muaj tus koj nyiam los los yeej tsis tau muaj na? Yog li thaum koj tus xov tooj kom laiv na? Yog li cas na? Hais ib sab ntxiv. Koj Hmoob Hawj yom? Puas kawm ntawv los tsis kawm? Tsis kawm los los? Los nyob tsev los? Pab niam pab txiv ua hauj lwm hauv tsev los? Puas kam nyob tos kuv? Nyob tsev tos kuv. Yog muaj ces nws sawv ntawm kuv ib sab lawm. Koj muab no loj siab ntxim lub yom. Ua tsaug na. Xeem los los ntxub? Seem los? Seem Lauj yom? Seem Hawj yom?